Сейчас мы рассмотрим слова, которые обозначают место действия или место расположения. В хакасском языке эта идея реализуется с помощью местного падежа. Сейчас мы проговорим местоимение в местном падеже. Как сказать «у меня»? Минде. У тебя. Синде. У него, у неё. Анда. У нас. Пісте. У вас. Сірерде. У них. Оларда. Как сказать по-хакасски «в доме»? Турада. На горе. Тағда. На дороге. Чолда. В деревне. Аалда. В юрте. Ибде. В семье. Сӧбіреде. На земле. Чирде. На языке. Тілде. На лошади. Атта. На свету. Чарыхта. В сказке. Нымахта. На богатыре. Алыпта. На лугу. Пӱкте. В молоке. Сӱтте. Во сне. Тӱсте. В глазу. Кӧсте. Теперь мы с Аяной повторим эти же слова. Турада. Турада. Тағда. Тағда. Чолда. Чолда. Аалда. Аалда. Ибде. Ибде. Сӧбіреде. Сӧбіреде. Чирде. Чирде. Тілде. Тілде. Пӱкте. Пӱкте. Сӱтте. Сӱтте. Тӱсте. Тӱсте. Кӧсте. Кӧсте. Атта. Атта. Чарыхта. Чарыхта. Нымахта. Нымахта. Алыпта. Алыпта. Изен. Изен. Азиз хайда? Марығда. Хайдағ марығда? Россия синінде. Хаҷан килер пілбинчезің? Позырахта, сағынчам. Ӱгретчі ағаа орынғы падеж ӱгрен саларға теен. Че хаҷан килзе, чоохтим. Че, аның чох. Аным чох.